Hello muntin gamtina sopiu le now nu le pa pili pute ho loi le paite hazo se pakai krista minen ka hinlim cheuwe dunia ken saying hi igam sunguwa lhagao THUPHON ta muntina ki lang ho hi ipji a ka pom lo ham ti point som le ni ka hin saying hi chule tulai lhagao taphot ki phone na natohna ho hi pathena kon a hi hilou iti hedung ham ti jong hi kan saying hi aji chu hi cho hi mo pai the a hi po in mo pom jong a hi thei poi Ikingapna dingu chu ipeham Pathenthu ahi lungkhai hi ta in ANEI hite mabana video ka hin uploading ho namu zomjing theina dingin subscribe button hi me en lang notification bell hi anaki on in point khatna HOUBUNG dia Pathen Lhagao THILPEH Bible ki sei ho apom POUVE Bible imudung zoivin pakayin HOUBUNG adia tu khanga dia Lhagao THILPEH AP ho solcha hina THEMGAO hina evangelist Pathenthu Langsam pastor jinghoi kai hoi teacher mihil hicho hi ta sancha te dinga pakayin a HOUBUNG api hi ipija api ham tia hele hiche Lhagao THILPEH ho hi hlachan na tong a hiwe tulai HOUBUNG tamta le Pathenthu sei tamta ho in overlook atidiu ham ana sa lo helole alep mango hi THEMGAO hi na to hi solcha e umovin Pathenthu Langsam evangelist umovin pastor ho umovin abanting le mihil ho jong umove tun THEMGAO hi na to pakai hlacha dang ho hi ipija akipi ham tia hele mithing ho pi lhin sa na ding krista ta sa hi chu HOUBUNG akhan to sa na ding ta san thakhat I hi theina diu pathen chapa jesu krista thu dol het na inei theina diu lhagawa I khan hlit theina dingu krista pi lingdung chan ipha theina dingu a hi achi THEMGAO evangelist pastor kiti ho solcha ho mihil ho ji achu mi ho git lo lung thim doha satana ko na ho ko na chu ilha lo na diu su khil ne lo na diu pui chat veya I lo na diu thu hil hui ho lon le ita san lo na diu chapang hilo ding ipi lhin theina diu iki khan hlit theina diwa ei ki piu hi atini ai le tulai lhagao ki phon ho a hin veleu hen changmelin jangkein hichi THILPEH hola a THEMGAO hi na hi apom POUVE na hi Pathen THILPEH ho apom ta POUVE na hi tulain pastor evangelist ho apam payun a sei sevin adia THEMGAO hi na gao chan na ho hi kapam POUVE ti changmelin a sevin hi hiji achu Lhagao THILPEH ho pom lo namun hiji Lhagao THUPHON a hi tin ho hi kapom thelo hi chule changli le changa na injong chuni tin a sei tipum khat a hin chule Lhagao khat a hi ichi banga chu na ki ko jong chu kinep na khat na ki ko na hi ve pakai khat ta san khat baptize san khat ati ele tulaya Lhagao THUPHON namun ho a iloi khom na ho ki khop khom na ho hi pakai khat ta san khat baptize san khat hinam ke mu dolin wang a hi poi hiche Lhagao THILPEH ho si chu tipum khat le Lhagao khat na ko na hi ati hichewa chu krista ta sa atiba ho ki kilma na ki sado hi atin a hi le Lhagao THUPHON na ho a hin hichi ta sa tiba chum ho chu apom lo le apai o men hi hije achu ta san khat hello baptize khat hello pakai khat hello aban ting le krista pi lingdung chan ipha na diwa ki sa phat na dinga panglo aban ting le pakai krista het na lama I khan to na ding hilou ho Lhagao THUPHON ho chu pakaya ko na hi po in Pathenthu to jong ki to pon ama hon THEMGAO GAOTHU ho Pathenthu ho hi changmelin apom POUVE ti aphong do vin hije achu kata san lo hi point ni na GAOTHU THEMGAO ho kata san POUVE ati ven hi ahin ama hon video ahin lhado ji ho ka vetinga haile THEMGAO le khabu ho asim ki jive ahin la asim do ho chu ale do na jong abol povin he jong a he no hinam ta san poi Bible GAOTHU le THEMGAO ho hin ipi a ko a koi chung chang thu a sei ham te le pathin chapa pakai krista chung chang thu jing a sei hi pakai krista ama ta injong hichi THEMGAO ho le Pathenthu te ho hin
cây ma chung chang ase hi anati e ahile Hiche Lhagao THUPHON namun ho a GAOTHU le THEMGAO ho pomlo ho chu pakai Krista pomlo a hiwin Hiche chu iti la hi jong le ka pomlo ding kata san loading hi point thum na Lhagao ga changmong nawem ti hi gin chat lal na kanei langkhat na pa chat ta chu Hiche Lhagao ga ho masanga video ho a kisei ho chu anave ve ti ka ki he in ki pa pi lewin aban le amho sunga jong Hiche Lhagao ga ho anei thei na diwa akihil naw ho akiza in Pathen kathang wa e ahin la tu ni chena Lhagao THUPHON kata sanin tia nungzui ho Pathenthu ki sei pi tingala akol asun mangowa ngai lut na bai hela comment la dong hi hanlang iki ho pi ting jong le ama ho chang ki tim thim na umpo in kampau ngai lo ho jong atha naw atam ta na lai jin Lhagao ga anei po ve ti akilang na aume aji chu atu sei na ho ivet tinga hile akiloi khom na ho thu jing asayvin bol mo kidang thu ho jing asayvin Pathenthu akisei pi ting ovlawang angai num ji po ve ama ho hi alim thei leon ki pa pi ome ama wang Lhagao ga ne ya lim ge cha a umin ka hepon hi Bible Lhagao ga kisei hi ga khat hi ngai lut ki pa cham tho hat mi happy phatna ta san ta hi na lungning ama chang ki tim he cho khatna i hi now i character le i THUPHON do ho naw kuna lo lai sia chu kapom thei lo kata san lo hi ali na vain repetition kiti Lhagao THUPHON ho hi asai sa sa a phat si in Lhagao THUPHON ome ti lai si in asai sa sa asai jing ovene hi Pathenthu chun tauna vain repetition avel la repeat bol jong hi pakaya dinga thet ta hi ati Hiche achu Lhagao THUPHON do hi ketia asai sa sa ani si tabang ki sei jing ki khel na lo ji ho hi ivet na hele Pathen na kon a hi ding kata san pon Hiche achu kapom kit lo hi henge Bible hi ivet na hele repeat akibol na ji na hi ahin la repeatable tinga hele Bible ki ji dan Pathenthu phon dan hi repeat and enlarge Pathenin thil hi avela hin setting la poi mo ji hi ahin la vel som vel za hi asei ji pon hi avela sei ji tinga le atu se ho hi asei chin be ji enlarge detail diwa asei chin be ji hi Hiche Lhagao THUPHON na ho kitia Pathen akam chang ta hung ai ho pi hi kiti namun ho hi asai ma kisei repeat and enlarge lo hiti Pathenthu to akilhon thailo na ji a hi kapom lo kata san lo hi point nga na Pathenthu to kitu hinam ti PATEPNA adi a Bible PATEPNA measure point li ho ALHINJOU POUVE PATEPNA ho chu ipipi ham tele Pathenthu to kitu hinam ti PATEPNA Bible jun dan thu la het to sa na ti chu Bible kampau he in law and prophets law and testimony ke ti achom lama sai ding chu Pathenthu ti na hi Pathenthu Bible to ke tu lova asai wa a hi le ama ho achu wa lo hi atin hi Hiche achu Pathenthu to ke tu hinam ti PATEPNA ho in sai saw he tain Lhagao THUPHON do tia kelang ho hi Pathenthu to akitu poi patip ani na chu Hiche Pathen Lhagao THUPHON hi ti khunung khumading ala tu nia ding sei ho hi prediction sei ma sa ho hi hungui lungso ke ding 100% di ding ti na hi 99.9% adi 0.01% adi lo jong le Pathenthu dung zuya adi lo hi jing hi Pathenthu la Pathen hi kichip na thei hi lo dan hi ahin Lhagao THUPHON na ati ho mo na hin prediction abolo jong umbe se pon abolo jong chu nante ahin la abonin agui lungpoi chu jong le poimo ta khan khunung ding kum izat ham khana ding khunung ding thu asei do poi aji chu Bible hi event na hele akhanga dinga leisit ki chei chan ge ya dinga jong Pathenin athu na phon do ji hi tunia Lhagao THUPHON na ho ahin hi dabang chu mu do thei I macha pon patep athum na chu Lhagao taphot hi aga a ihet dingo het Pathenthu sei hi hanlang ministry hanlang bolmo kidang ki bol namun hi hanlang ipi hi jong le
HOUBUNG hi zong le imazo si hi aga a ihet ding o he atin patip athum na hi choi achit achain ki sei zo ke the hi zong le tu hin alhang pia sei theu chu pathin na to a hi het na aga do ho chu lhagao ga nei ding mi mala dinga ta sa le lhagao khan to na HOUBUNga dinga krista ta sa pi hlinglung chan pha na chon sit ki pom na chon sit ki si lung hei na hu hing na thu ho chulet adang tam ta he cho hi heding dol hi a hi le lhagao thuphon na ho a hi chi aga ho ipi imo do the hi chi jong hi ngai tu te nga hele gin chat lal na tam ta au me ama ho ki khop khom na ho athil bol mo ki dang ki bol ho chule pathin thu dung zuya pom the le ta san the convincing ta thu asai do hi be se poi ja chu aga mu do the hi pathin thu ta dung zuya mu do the pon hi patep ali na chu ipiham tia hi le krista adop sangding krista hi na adop sangding a hi Pathentu phon na Pathentu ki sei na ho a krista dop sang na lo chu pathena kon hilou ti na hi krista hindom sang lo mi krista hindom sang lo ministry chu pakaya kon hilou a hi jingi igam sungowa lhagao tu phon na ati na ho muna hin pakai pathin min apan na ve hejong le bible in pakai ti ho pathin tia pathin min pan ho hi pathinin nang ho ka he pho ve ati jong omen hi ya chu chi theu anga ye jong le hi chi mun ho a hin ivat na hele van til ho ham ahilou le thuphonga hung ki sei ho ama ho zo hi akiha wa chei join akiha phon do zo in krista phon do na hi ala sam hle na hi ahin ihet ding khana chu pathen lopi na chu krista hi pathen lopi ki het na ki phon do na chu krista hi ama wang lhagao tu phon namun ho ahin krista hai milin tai ji achu hichilai mun ho hi pathena kon a hi kata san lo hi aji chu bible dung zu ya evet tinga hele pathin le alopi na hi krista a ki phong do hin pathinin athil sem zo se jong hi krista khona sem hi pathinin krista adam sangin pathinin krista het to sa thudol thu phon api na hi chule pathinin imazo se thanei na thilbol theina chule lalto na thil sem ho zo se krista api na hi chong le lhagao thengin krista jengbo asajin ama chungchang jong asai po in krista jengbo aphong do in krista thuhil ho bo chu krista chungchang ahil ki nin lhagao theng chun krista adom sangin lhagao thengin krista nato mission chu asuha nin adom sangin hi aban jong isei be theu hi ahin la lhagao thuphon ati na ho mun hi ivet na hele hitabang mun chu ahi nai sai pon ji a chu lhagao thuphon no ho he krista dop sang na ham ama ho ki dop sang na ham lhagao thuphon no ho ati ho hi kata san pon kapom poi aji chu hichalai mun ho hi krista ki dop sang na ki phon do na mun hilou hi lhagao thuphon ho patepna li major point li ho alhin lo ji a hi kapom lo kata san lo hi point gup na thu ki phon dan hi veleu hen lhagao thuphon na hi ati naw mun ho hi ivet na hi le ama ho hi possess a hi ve possess eti tenga le lhagao khanin avop lhagao khat asunga lut lhagao chun thu a hin sei a hi bible pumpi hi ivet tinga hi le lhagao khat mihim sunga lut na pathin thu a phon do a pathin thu tia akela na le pathin thu a hi tia akizui na hi a pon hi hi hoitan ngayin idan ho na gul sunga hung lu na gul hin vama thu hin sei chu koiham satan pa hi gul sunga hung lu na thu hin sei chun ipi sayam thu ta pathin thu le thu zo ama thu a hin sei ko ma eve hung hlep hi chelaya satan pa strategy chu veleu chun direct nga satan pa hunga eve hung ho pi he poi satan pa hi gul sunga hung lu na possess abola abana a ho pi chuban le thu ahin seya chu thu zo a sei lo hi pathin thu ahin man cha a thu zo to ahin sei ko ma if chu ahin hlep ma hi cha ko na chu ata san sa chu even ata san ja chu adam le if mihim chu hlep hla a hum hi possess hiding thu a sei ding pathin thu mangcha a thu ta le thu zo a hela mi a hlep ma chu ting le mi ata san sa a aban ting le
khepla hi ji hi tunia jong hi ka vet na le lhagao tu phon na ki ti ho hi Satan pa strategy to ki to chanin khan hi ji achu lhagao tu phon a hi ati naw mon ho hi pathen ama ta na kam changa ai ho piu ati wangovin hoi ta e vet na hele Satan pa khepla na masanglai atrik luya chu mi tamta a khepla na a hi in akilangin possess a thu hun ki sei don ho hi pathen thu hi lo hi ja chu kata san lo hi point sagi na lhagao thu phon no ho a hi chil lhagao mi sunga lu na thu hin sei lhagao hi su lung thlai nga in akilangin hi tu nia mi tam ta in zui dom doma ki khom dom doma movement ta banga hung hi ata san lai siwa mi azui atam lai si a hi chil lhagao thu phon do hung hi ahalin akipa na hi hichitabang thuphon do na ho hi tizat ta hi aji chu hichel lhagao ki su lung thlai lo ni ting le mi aden ding hi hitabang lhagao su lung thlai ngai lhagao ho hi pathen lhagao hi lo hi ja chu kata san lo hi point get na nam dei hlan nang ho bo na hi ve ati na hi bible sung hi ivet tinga hele ki chi senin asai pathenin nam det khan anei tapo in Israel analhan sa jong chu nam hlen hi na talovin Juda mi Greek mi talo Gentile mi talo Christa bonds kya thakhat nahi tawe atin hi thung ki se ho zo si hi cho zo si hi ivet na hele pathen thu pai na hi pathenin nam dei hlan tummi anei po in zat le nam jong ave tapon Christa ta san zo si chu Abraham chilha lhagawa Israel pathen mi a hi ve na hi ipidinga Israel te chu analhan hamti chu ihetawe Pathin Israel te hi ahoi ji aphat ji ule ahat ji uwa atam ji uwa alhen heloben angai lu ji analhan hi in ipije angai lu ji analhan ham ti isais bedinga hele Israel te hi Krista hong ne ding phungui hin ching ding le pathin thu go hin ching ding a hi vin ama hozala Krista thutip kipi chilha hung ding Krista zala chu nam tin vai pi hu hinga theina ding ama ho hi na sata a evangelist pastor ding pathin thu hlang sam ding a hi vin hi ama wang Krista apai ta jiwin tu nya hi koi ma det khan talwa Krista a thakhat nam hlen talo chi le phunga hlen chum talo hi ti chu bible nei hi lo hi chong le asai ket na wa chun nam pumpi so chadinga ki ko na hi ve atiki ni Hiche ho hi ikolwa angaya ngai hi ama wang pathen thu ta isu twa ingei tu tinga hele ahilou hil thil la hi hengi pathenin mizo si hu hinga ding ai dei sa su keve ama wang mizo si hi su chading hi atipoi Krista jong wanui pumpia dinga hung thi hi jong le wanui pumpi hi su chading hi poi Krista hung thi ne jong chu inam pumpi diwa hung thi hi ama wang inam pumpiu isu cha diu a hi poi kasai num pen chu so chat na dinga ki ko na hi mimala ki ko na hi in nampia ki ko na hi poi so chat na lampi ko na hi lampi khat bo hi Krista Jiswa hi so chat na dinga ki ko na hi pathin thua ki mo hi so chat na lampi hi mundanga ki phung poi hi ja chu lhagao tu phon da na atina mun ho hi kata san lo hi in kapom lo hi kapom chu pathin thua hi point akona bible in hitina sei pathin thu a lhagao tu phon do ho belap ma chu god na jong ki belap pi ding hi chujong le pathin thu a lhagao tu phon ho lamanga jong chu hinna thinga a ko na le khupi thinga ko na ki lamang ding hi ati so chalo ding ti na hi ai le tu a lhagao tu phon na ati na ho mun hi ivet na hi le pathin thu a ko na jong hi lo pathin thu to jong ki job na lo lhagao tu phon hi ta belap thu ki sei ho hi pathin thu hi lo hi chi tu phon belap ho chu pathenin god na api ding ho belap ding he ti chujong le lhagao tu phon hi ti ta san ho hin pathin thu a ko na pathin lhagao thing tu phon ho bible thu agi sei tinga le angai num povin apai wen hi hi chu la mang to thakhat hi ja hi chila mang ho chu hin thinga ko le khupi thinga ko na kelamang ding hi ti pathin tu phon di ta hi le masanga pathinin a phon do sa pathin tu phon ho to chun ki mat na nei ding ki job na nei ding chule ki to jong ki to ding hi pathin tu phon sa ho to chun ki to ding ti na hi jong le pathin tu phon nei ho chun hi chi tu phon masa ho pathin thua ko na tu phon maso ho chu he them theina anei ding ho hi example vet san in Daniel in Jeremiah THEMGAO to say ho chu a he them na ba na chun Gabriel in abana jong chu a hil themin le a he themin hi ama wang
tulaiya gamsungwa lhagao thuphon na ho ati ho wa hin hitabang chu mu do thein a nai sai po in hije achu kata san lo kapom lo hi point somna pathen ama ta akam changa hung ki phunge ti hi ga belew hen ta san cha taking up na sole authority to Bible hi in Bible aver velin vekin te Bible chu event na hele pathen thu dol chu masangin jong sei ta vin pathenin thuphon anei ting ala Krista chungchang aphon do ji hi Pathenin hichi achapa Krista thuphon chungchang chu Krista apia Krista in amma thuphon do pathenin api chu avan dilte asola aso themgao ho henga apia hichi themgao ho chun lhagao theng pi na a het them na sei them na le do them na aneiwa hicha kun na chu themgao hon HOUBUNG mi te asei son pe a HOUBUNGin lhagao theng pi na le hil them na zala wa nui pum pia ahil hango hi hi chu pathen thuphon dol di ta pathen thua kon imu chu hi in ele tulaiya pathen akam chang ta hung vilove kiti hi pathen thu hi ima ahi poi ti na hi pathen thu hi la ahi poi ti na hi henge ama ho chen na het thim POUVE pathin ei ngei lut zalo hi atin ahin la pathin chu ama thua ki palding pathin hello hi pathin hi athu khosa athu dung zui ja kichi ta le ching ta hi heja chu pathin man cha ho chun mang a hi in gao a hi in chule pathin thua ko na pathin thu phon ho chu changjiu pathin thu phon anei jiu hi hele tulaiya gamsungwa thuphon na ho hi pathen thu to ki to lo thuphon chu koi thuphon hiding ham hichi video ve ho zo sin comment na ho longgel hin sei tawo point som lakhat na pathen thuphon hung do na ho hi pathen thu Bible ko na event na hele bolmo ki dang thil ki dang ho ko na hung kon do hung do kha cha poi hele tulaiya lhagao thuphon ati na ho mun hi event na hele sei lo tin cheng pathin thu to ke to lo bol mo ke dang ke bol na mun ho hung kon do hi in hi choi vet ke na hele pathin thu to yong ke to po in bol mo ke dang ho ji a pathin nung zui ding ahilou le bol mo ke dang ho ji a pathin thu ita sanding ovin pathin in ahil na po in Bible ahil na jong poi hi ji a chu bol mo ke dang ho ko na pathin thu hum do ho hi ti zat ta khana hi aji chu Bible hi event na hile ninunung lahin bolmo ke dang hoja a hi wanui pumpi hlepla ding a hi ati zo e hi cho hi hlepla na hi bove seten pa ki chipna third class hlepla na hi aji chu Bible event tinga hile ninunung lahin seten pa hin bolmo ke dang cha chom hin bowling wanui pumpi a hin hlepla ding hi ati tunya hi chi thilsu ho jong hi hlepla na hi kati hi chi patepna new cha hwa hi hlepla ai mo wa hile seten pa in bolmo ke dang wana ko na mei hi la sa na Elijah chan ho a hin tho a mi thi ho jang hin tho ding atin ata chu hi la hello ding ai wang alim tho a chu mi thi ho a hin tho ding mit mo chu mi thi tho hi ding hi cho chan bol tenga wan til ho wa banga hung wa Krista hung kit na a hin tho tinga hela chun hi chiting le chun ipi ti de tamna hi ji a chu bol mo ke dang ho ai pathen ho lo dingu bol mo ke dang thil imit mu ho a ithil ikol la ithil za ho a hi pathen holding pathen ta san ding ai poi ta san cha te hon na sata a ichi theu nga ye hi a chu tulaiya lhagao thuphon do atin ho mon ho hi bol mo ke dang ki bol no ho pathen thu to yong ki to lo ho hi kata san bo in kapom poi point som le ni na aging loi akilang ge gu hello wala akidang ho hi pathena kon anahinom ji poi koya kon hinom ji am tela satana kon hi ji pathenin mihim mi mala a ho pi tinga ha jong le all cha hin sei ji kunung le all cha hin sei ji ogin lungsunga iza ji we pathen kamchang an hinom jin lhagao o an hinom ji na hi ilungsunga ging lol masaji hi seten pa kamchang a hinom ji in heja chu igam sungowa thupon hi ta kilange ego a kidang ta thilsu emoji ho iza ji ho hi mo ta sanji po hite pathin thu in ola ipi an sayam jo hi nga ha jiu tin nga ma sa jiu hitin tho ha jo hite aji chu pathin hi still small voice kang cha pathenin athu akun Bible akun ai hopin nom jo hi tulaiya de bol mo kidang danga ai lowa hele thuphon lam dang hwa pathin thu to kel to lo hwa ko na hi ai ho pi no mo ai ko no mo hi poi hi ja chu phul let lut na no ho
kilang ge gu ho bolmo kidang dang na ho hi cho hi pathen lo pi kila namun an hi ji po in vantil gi lo ho le satan ho thanup namun an hi ji e hiji chun sopeti ho pathen thun hin te ne se pi ve pakai thu tip lhagau thing chu na chungowa hung te nga hele thu ta zo sia na hin pui dingu na hin kai hui dingu hi ipiham tu ta chu Pathenthu Bible hi thu ta hi pakai ta sancha tering atau pi chun hitin ai tau pi hi ti hin pa hing ai tau pi ve na thu ta chun ama ho su thengin nang ma thu chu thu ta hi aji chu Krista chu thu ta hi keima thu ta chu ka hi ati sopi ulenau ta sancha te ho zo se achaina aka sai num chu tulaiya thil kidang dang ho tulaiya thu thang ho bolmo kidang ho le thu thang kidang dang ho hin pathen hol po hete pathen thua ke tulut na tin Bible phungotin simutin hin na nei thein na dewin pathen thua na sata in dunya panin atha ben ki phulut na nei hete pathen thu ti lo hi hlepla na ho ipel do na thei lampi ompoi satan pa hi kum sang sang hung hing miching pathen thu he pathen he hi ahin la ai ho wang hi kum zakhat jong hling lo ama to te dinga chapang cha hi ve hiji chun pathen thu thu ta hi Krista ama ta in jong leya alen lain patepna thum ho atu achun keima pathen chapa ka hi tin ki sung lovin akison na chu pathen thu hi Krista ni som li le jan som li an ngola tai thep lewa gudo lewa mai gap lewa laya lasam ta lain satan pa in vantil va ta in mel hoi tan hung kelangin ahung hlemin pathen thu mangcha in ahung hlemin hele Krista ama ta in jong hitin akisune tin pathen thu in anapang in hele satan in alone ji he point satan chu azona in ano mang ta ni hi aile pathen chapa ama ta injong ama hin akisung lawa pathen thua apan satna hele ai ho ima hilou hel ho hin ikison na diu ipi umam pathen thu ti lo kison na dang umpoi pathen thu pan hitin Krista isungo wa cheng han hiti chun gal sa no hete pathen galwan ling set chun kiwan hete lhagao chamjam pan hete lhagao chamjam chu pathen thu hi achaina in thohat na le thum na nei jingu hetin kiging jingin umuhete iti ka a diabolin ai hin no khum ding oi hapove tu hin jong igam sungowa mimala hin HOUBUNG sungai ai no khum jingove diabol chu ginglul lul kithing lul lula gim nei ta ai hung no khum ding oi hepoi ki phatlem sa a pathen thu pana kelngoi wana hung ke wana mi hung no khuma alep phla ji hi ima sungowa hi satan ki chip na nunung pen nasata kidang ta hung ding na lai Hiche ho ading hin kiging sadi manum hete Hiche video hin ve ho zo se chule point som lani ka hin se ho abona hin ngai ho zo se pathini het them na le chi na satan hlepla na ho akona kiven do na cham na le lungmon na pichi taw hen